Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoenga chingni gitalgipa vlog video-na. Chinga da·alde manderang ingni MP scheme-ni kamko ka·tokenga. Ding·anikode tibrong cha·atna namgnok. Bon atare. Ap. Man·sijok. Paksana. Tong·sachi suak dakaidemo. Dongjok maina agride. Ondum ma·uma. Oh. Sosanghajok ede tibrongde. Kusi ong·pajok. MP man·aniko cha·nani chanchiaming. Chingnade namgipa chance i·bataenga gam·beginade da·oba. Candidate sakantini tangka satmikmikkako do·ga dakemna cha·suna man·ainok. Namgniha salengni MP chakataba mo. Namgni ong·aba. Public-rangna chas ong·tatainok mo. Marak babusa tibrongko dakengane. Man·a man·saijok mo. Inamo. Bilsini kariniko marina nanga, cha·na nanga. Bilsi changsade cha·na man·a nanga. MP election-koba, MP scheme kam ka·oba neng·bijok. Wis, aban ba. Marak nara nang·ni da·o dakgrikna nanggipara saming ong·engachim. Aya, neng·bebejok. Is. Su·bebejok mo. Ia maiko nara godal chadengen ong·ama. Ia mai ia godal donga, dongaba ia. Chinga kinama. Marak babusa tibrongko dakengane. Man·a man·saijok mo.